Le couteau glissa de ma main, entaillant le bois de la table de la cuisine comme un cri étouffé dans la nuit parisienne. Clément se tenait là, torse nu sous la lumière crue de l'ampoule, ses yeux verts me transperçant avec une fureur que je ne lui connaissais pas. Et il murmura d'une voix brisée, « Tu crois que c'est un jeu? Amaury? Que je peux juste oublier ?» Mon cœur s'emballa. Car dans ce silence chargé de notre passé commun, je sus que la lame n'avait pas seulement marqué le chêne, mais nous avait déjà tranché en deux. Paris. Cette ville des amours impossibles nous avait vu grandir comme des ombres jumelles, nés du même père absent et de mères étrangères l'une à l'autre. J'avais 16 ans quand il était arrivé. Ce demi-frère aux cheveux châtains en bataille et au sourire qui illuminait les mansardes humides de Montmartre. Jurant sur la Bible familiale qu'il n'aimerait jamais que les filles ou des promesses d'adolescents pour masquer ce qu'il refusait de voir en lui. Mais cette nuit-là, alors que la pluie martelait les toits de zinc, sa vérité m'avait trouvé dans le noir. Et rien ne serait plus comme avant. La pluie tombait en rideaux obliques sur les pavés luisants de la rue des Abbesses, transformant Paris en un tableau impressionniste flou et mélancolique, où chaque goutte semblait porter le poids d'un secret inavoué. J'étais rentré tard, les épaules alourdies par une journée interminable au Louvre, où les statues de marbre me narguaient avec leur éternelle indifférence aux passions humaines. Amaury Duval, 25 ans. Conservateur adjoint. Un nom qui sonnait comme une sentence au Duval. De la vallée. Mais je me sentais plutôt au bord d'un précipice. La porte de notre appartement haussmannien grinça sur ses gonds rouillés. Et l'odeur familière de tabac froid et de café brûlé m'enveloppa comme une étreinte réticente. Clément était là, affalé sur le canapé défoncé que notre père avait laissé en héritage lors de sa disparition mystérieuse en Amérique. 10 ans plus tôt. Il avait 23 ans maintenant. Ce corps athlétique forgé par des après-midi à ramer sur la Seine. Et ses yeux qui changeaient de couleur avec la lumière vert comme l'herbe du Luxembourg un matin d'été. Ou gris comme la tour Eiffel sous l'orage. Il leva la tête, un verre de Bordeaux à la main. Et son sourire en coin me transperça. T'es en retard, frangin. Encore en train de draguer les touristes devant la Joconde? Je ris. Mais c'était forcé. Comme toujours quand il me taquinait sur ma vie, cette vie de célibataire assumé. Où les flirts éphémères avec des artistes italiens ou des écrivains anglais masquaient une solitude plus profonde. Et toi? T'as passé la journée à jurer ton amour éternel à ta dernière conquête? Cette Sophie? C'est ça? Il haussa les épaules, vida son verre d'un trait. Et je vis dans ce geste une fatigue qu'il ne nommait jamais. Clément jurait être hétéro, avec la conviction d'un missionnaire. Collectionnant les petites amies comme des trophées, la rousse du quartier latin, la blonde de la Sorbonne. Toutes éphémères. Toutes des remparts contre quelque chose qu'il refusait d'admettre. Nous avions grandi ensemble dans ce chaos familial. Notre père, un diplomate français exilé à New York pour affaires obscures, avait convolé en premières noces avec ma mère, une pianiste alsacienne aux mains délicates, avant de s'éprendre d'une actrice américaine, la mère de Clément. Quand le scandale avait éclaté au adultère, divorce croisé, un enfant illégitime, nous nous étions retrouvés projetés dans cet appartement parisien, orphelins de facto, élevés par des nounous intermittentes et des promesses non tenues. J'étais l'aîné, le protecteur, celui qui rangeait les débris émotionnels, lui, le rebelle, le feu sous la cendre. Ce soir-là, l'air était lourd, chargé d'une humidité qui collait les chemises à la peau. Nous dînâmes d'un reste de coque au vin réchauffé, parlant de tout et de rien, de la dernière expo au centre Pompidou, de son job précaire comme barman au Procope, de la façon dont Paris nous étouffait doucement, comme un amant trop possessif. Mais sous les mots légers, il y avait cette tension, cette électricité statique qui crépitait entre nous depuis des mois.
Je l'avais surpris. Une fois. Les yeux rivés sur un groupe de touristes guérillant bruyamment place de la Concorde, il avait rougi. Marmonné une excuse sur la jalousie des hétéros face à leur liberté. J'avais ri. Pour détendre l'atmosphère. Mais au fond de moi. Un espoir fou s'était allumé, mais s'il n'était pas si droit que ça? La nuit s'épaissit. Et nous migrâmes vers le salon. Une bouteille de cognac entre nous pour chasser le froid automnal. Clémence alluma une cigarette. Exhalant la fumée en volute paresseuse qui dansait sous la lampe art déco. Tu sais. Amaury. Parfois je me demande ce que papa foutait vraiment à New York. Il nous a largués ici comme des bagages égarés. Sa voix était rauque. Vulnérable. Et je posai ma main sur son genou. Un geste fraternel. Ou du moins le croyais-je. Il ne la retira pas. Au contraire. Ses doigts effleurèrent les miens. Un contact fugace qui envoya une décharge dans ma colonne vertébrale. Nous parlâmes tard. De nos mères disparues, la mienne emportée par un cancer fulgurant quand j'avais 12 ans. La sienne noyée dans l'alcool après l'abandon paternel. Les mots coulaient comme le vin. Libérant des aveux, mes nuits solitaires à feuilleter des romans de Proust. Imaginant des amours interdites, ses doutes sur sa virilité. Ses rêves qu'il chassait au réveil en serrant une fille contre lui. Je suis pas comme toi. Amaury. J'aime les seins. Les courbes. Tout ça. C'est normal. Mais sa voix tremblait. Et quand il se pencha pour remplir mon verre, son souffle chaud caressa mon cou. L'horloge sonna minuit. Et la pluie redoubla. Je me levai pour fermer la fenêtre. Mais il me suivit. Son ombre se fondant à la mienne sur le mur craquelé. Reste, murmura-t-il. Et ce n'était pas une question. Nos regards se croisèrent dans la pénombre. Et je vis, pour la première fois, la vérité nue dans ses yeux, une faim. Une peur. Un appel. Mes lèvres trouvèrent les siennes sans que je le décide. Un baiser hésitant d'abord. Puis vorace. Comme si toutes ces années de non-dit explosaient en un feu d'artifice. Ses mains glissèrent sous ma chemise. Explorant ma peau avec une urgence maladroite. Et je sentis son corps durcir contre le mien. Nous trébuchâmes jusqu'à ma chambre. Les vêtements tombant comme des feuilles mortes. Dans le noir, guidé par le seul bruit de nos souffles haletants. Il murmura, c'est pas moi. Ça. Je suis pas gay. Mais ses lèvres contredisaient ces mots. Traçant un chemin de feu sur mon torse. Et quand il me prit, ce fut avec une tendresse rageuse. Un mélange de désespoir et de découverte. La nuit nous enveloppa. Et pour la première fois, Paris ne fut plus une prison, mais un sanctuaire. Le matin vint trop vite. Gris et accusateur. Clément s'habilla en silence, évitant mon regard. Et quand il claqua la porte, je sus que ce n'était que le début d'une tempête. Les jours suivants s'étirèrent comme une toile de fond peinte à la hâte, où chaque geste banal cachait une fissure grandissante. Au Louvre, je me perdais dans les couloirs labyrinthiques, caressant du regard les sculptures helléniques qui semblaient murmurer des consolations antiques à mes tourments modernes. Amaury, le gardien des secrets enfouis, mais incapable de verrouiller les siens. Mes collègues, ces gardiens impassibles aux chemises impeccables. Remarquez mon air absent, une peine de cœur. Duval? Ironisait Marie, la restauratrice aux lunettes cerclées d'écailles. Je haussais les épaules, feignant l'indifférence. Mais intérieurement, je revivais cette nuit en boucle, la courbe de son épaule sous mes doigts. Le goût salé de sa peau. Le moment où ses doutes s'étaient brisés contre les miens. Clément, quant à lui, s'était retranché dans un silence buté.
Il rentrait tard du Procope, empestant le whisky et les parfums féminins. Et nos repas se déroulaient en un ballet d'évitement, fourchette tintant contre la porcelaine. Regard fuyant vers la fenêtre donnant sur les toits de tuiles roses. Une fois. Je tentais l'approche, et si on en parlait? Ce qui s'est passé. C'était beau. Non. Il ricana. Un son amer qui résonna comme un éclat de verre. Beau? C'était une erreur. Amaury. Une putain d'erreur due à trop de vin et à la solitude. Je suis hétéro. Point final. Oublie. Ces mots me lacérèrent. Plus aiguisés que le couteau de l'autre soir. Mais je hochai la tête, ravalant ma peine comme un poison doux. Pourtant. Les signes étaient là. Insidieux, un regard trop long quand je sortais de la douche. Torse nu et cheveux humides, une main qui s'attardait sur mon bras lors d'une dispute anodine sur la vaisselle, et ces nuits où je l'entendais gémir dans sa chambre. Des sons étouffés qui n'avaient rien de fraternel. Paris. Avec ses cafés bondés et ses ruelles sombres. Devenait le témoin muet de notre danse maladroite en moi. Cherchant dans les librairies de la rive gauche des récits d'amour tabous pour apaiser mon âme, lui. Multipliant les rendez-vous avec Sophie. Cette étudiante en lettres aux yeux de biche. Comme pour sceller son alibi. Une semaine plus tard. Le conflit éclata lors d'un dîner improvisé. J'avais cuisiné un bœuf bourguignon. Espérant recréer une illusion de normalité. Mais l'air était chargé de non-dits. Clément arriva avec Sophie, riant trop fort à ses blagues. Et je sentis une jalousie acide me ronger les entrailles. Elle était charmante. Avec ses boucles au burn et son accent lyonnais chantant. Mais chaque fois qu'il posait la main sur sa cuisse, je revoyais ses mêmes doigts sur ma hanche. Amaury est un vrai cordon bleu. Minaudate ATL. Et je souris mécaniquement, remplissant les verres de qui rouble. La soirée bascula quand Sophie partit se repoudrer dans la salle de bain. Clément me coinça contre le réfrigérateur. Son corps pressé contre le mien. Et murmura d'une voix rauque, « Arrête de me regarder comme ça. Tu me rends fou. » Ses lèvres frôlèrent les miennes. Un baiser volé. Électrique. Avant qu'il ne recule comme brûlé. Sophie revint. Et l'instant s'évapora. Mais le mal était fait. Plus tard. Seul avec lui dans la cuisine. Je lâchai, tu mens. Clément. À toi. À elle. À moi. Cette nuit n'était pas une erreur, c'était toi. Le vrai toi. Il explosa. Balayant une assiette qui vola en éclats sur le carrelage. Ferme-la. Tu veux me détruire? Je suis pas un de tes PD du Marais. J'aime les femmes. Bordel. Ces cris résonnèrent dans l'appartement. Et pour la première fois, je vis les larmes couler sur ses joues au pas de rage. Mais de terreur pure. Il s'effondra sur une chaise. La tête dans les mains. Et je m'agenouillai devant lui. Osant poser ma paume sur son genou tremblant. Parle-moi. Laisse-moi t'aider. Les mots sortirent en torrent, ses premiers baisers volés avec un garçon au lycée. Étouffé par la honte, les nuits à se masturber en imaginant des corps masculins. Chassant l'idée au matin, la pression de notre père. Cet fantôme américain qui avait fui ses propres démons en conquérant des femmes comme des territoires. Je voulais être normal. Amaury. Pour lui. Pour maman. Pour nous. Nous pleurâmes ensemble ce soir-là. Un cataclysme émotionnel qui lava les premières couches de mensonges. Je l'embrassai doucement sur le front. Un geste fraternel teinté d'amour plus profond. Et il ne recula pas. Sophie devint un souvenir. Un chapitre clos. Et nos nuits reprirent. Plus tendres. Plus exploratrices. Dans le lit étroit de ma chambre. Sous les draps froissés.
Nous redécouvrîmes nos corps comme des cartes au trésor. Riant des maladresses. Murmurant des promesses dans l'obscurité. Paris s'ouvrait à nous. Complices, promenade main dans la main le long du canal Saint-Martin. Déguisés en amitié, dîner aux chandelles dans des bistrots cachés du 11e arrondissement. Où nos regards disaient ce que les mots taisaient encore. Mais l'idylle fut fragile. Comme un pont de Paris sous la crue de la Seine. Un mois plus tard. Le passé ressurgit sous la forme d'une lettre cachetée. Arrivé par avion de New York. Notre père. Vivant. Repentant. Annonçant son retour pour réparer ses erreurs. Clément pâlit en la lisant. Et je sentis le sol se dérober. Il va tout gâcher, murmura-t-il. Et dans ses yeux, je lus la peur d'un coming out forcé. D'un jugement paternel qui pourrait nous briser. L'arrivée de notre père transforma l'appartement en un théâtre d'ombre. Où chaque mot était une réplique pesée. Chaque silence une coulisse lourde de sous-texte. Henri Duval débarqua un après-midi pluvieux de novembre. Valise Louis Vuitton à la main. Costume 3 pièces impeccable malgré les transatlantiques. Et ce sourire carnassier qui avait conquis Wall Street avant de ruiner des cœurs. À 55 ans. Il n'avait pas changé, cheveux poivre et sel. Yeux bleus perçants. L'accent parisien teinté d'un drôle américain qui le rendait exotique. « Mes fils » tonna-t-il en nous serrant dans ses bras. Une étreinte d'ours qui masquait mal l'odeur de regret et de bourbon. Clément et moi échangeâmes un regard furtif. Nos doigts se frôlant sous la table du salon tandis qu'il déballait ses excuses, les années perdues en fusion-acquisition. Les maîtresses new-yorkaises. La culpabilité qu'il avait rongée jusqu'à ce cancer inopiné guéri. Mais révélateur. J'ai fui. Mais je reviens pour vous. Pour nous. Il s'installa dans la chambre d'amis. Transformant notre bulle intime en un espace confiné. Où les nuits d'amour devaient se taire derrière des portes closes. Clément, en particulier, se crispa comme un arc bandé, il avait idolâtré ce père absent. Et maintenant, face à lui, ses doutes sexuels prenaient une dimension tragique. Les premiers jours furent un simulacre de famille réunie, dîner aux zincs du quartier. Où Henri racontait ses conquêtes hollywoodiennes avec un éclat forcé, promenade sous les platanes des Champs-Élysées. Où il nous interrogeait sur nos vies comme un détective zélé. Et les filles? Clément? T'as une perle à me présenter? Demandait-il. Et mon demi-frère rougissait. Balbutiant des excuses sur son célibat studieux. Je voyais la sueur perler sur sa tempe. La façon dont il serrait mon poignet sous la table pour se ancrer. Et mon cœur se serrait d'une compassion amoureuse. Mêlée à une rage sourde contre cet homme qui avait semé le chaos. Bientôt. Les fissures apparurent. Henri, avec son flair d'homme d'affaires, flairait la normalité. Une nuit. Après un souper arrosé de calvados. Il me coinça dans la cuisine. Qu'est-ce qui se passe avec ton frère? Amaury? Il est distant. Et toi? Toujours pas de femme à l'horizon. Vous êtes comme moi à votre âge. Des loups solitaires. Je déglutis, feignant l'innocence. Mais ses yeux s'attardèrent. Suspicieux. Le lendemain. Il emporta Clément à un match de rugby au Stade de France. Une virée, d'homme. Et revint avec des anecdotes rugueuses. Mais mon frère était pâle. Les traits tirés. Il m'a dit que j'étais faible. Confia-t-il plus tard. Blotti contre moi dans l'escalier de service. Que les vrais Duval ne plient pas. Notre amour. Ce feu clandestin. S'intensifia dans l'urgence. Dans les parcs déserts de Vincennes. Nous nous embrassions comme des voleurs. Ses mains fiévreuses sous mon pull, dans les cinémas du quartier latin. Nos cuisses se pressaient l'une contre l'autre dans l'obscurité. Ignorant les films pour notre propre drame.
Clément s'ouvrait enfin. Avouant ses peurs, et s'il me renie? S'il voit en moi un échec? Comme maman? Je le serrai fort? Promettant l'impossible, on fuira s'il le faut. Vers la Provence? Ou l'Italie? Ensemble. Mais le destin, ce dramaturge cruel, avait d'autres actes en réserve. Une soir, lors d'un gala au musée d'Orsay, Henri nous y avait traînés. Networkant avec des mécènes snobs. Le scandale frappa. Clément, un peu ivre de champagne, avait dansé avec un jeune sculpteur italien. Un flirt innocent, mais vu par les yeux paternels. De retour à l'appartement, l'orage éclata. C'était quoi ça? Hurla Henri, plaquant Clément contre le mur. Tu te tapes des mecs maintenant? T'es une pédale. Comme ton oncle que j'ai renié à Brooklyn? Les mots fusèrent. Venimeux, accusation d'hérédité maudite. De faiblesse génétique. De trahison au nom familial. Clément se débattit. Les larmes aux yeux. Et je m'interposai. Le cœur battant. Laisse-le. C'est pas ta vie. C'est la sienne. Henri se tourna vers moi. Et dans son regard. La révélation, toi aussi? Mes deux fils. Des invertis? Le silence qui suivit fut assourdissant. Brisé seulement par le tic-tac de l'horloge. Clément s'effondra. Sanglotant. Et Henri, le visage déformé par le dégoût, claqua la porte, jurant de ne plus jamais revenir. La nuit qui suivit fut un abîme. Clément, brisé, me repoussa quand j'essayais de le consoler, c'est ta faute. Tu m'as corrompu. Ces mots étaient un poignard, et je sentis la trahison s'insinuer non pas la sienne, mais la mienne, pour avoir osé espérer. Il partit errer dans Paris. Et je restai seul. Le goût amer de la perte sur les lèvres. L'absence de Clément transforma l'appartement en une coquille vide. Un mausolée de souvenirs où chaque objet, la tasse ébréchée sur l'étagère. Le pull abandonné sur le dossier du fauteuil hurlait son départ. Paris. Cette amante capricieuse. Me narguait avec ses lumières vespérales. Ses couples enlacés sous les réverbères. Et je marchais des heures. Des nuits entières. Le long de la Seine gonflée par les pluies d'hiver. Cherchant son ombre dans la foule anonyme. Amaury Duval. Le collectionneur d'art. Devenu collectionneur de regrets. Feuilletait des guides de thérapie de groupe dans les bouquinistes du quai Malaquais. Mais rien n'apaisait le vide. Il revint au bout de 3 jours. Trempé jusqu'aux os. Les yeux cernés comme des ecchymoses. Sans un mot, il se jeta dans mes bras. Et nous nous embrassâmes avec une fureur désespérée. Comme pour recoller les morceaux d'une vaisselle brisée. J'ai eu peur. Murmura-t-il contre ma bouche. Peur de toi. De moi. De tout. Mais je t'aime. Amaury. Pas comme un frère. Comme un homme. Ces mots, si simples, dénouèrent le nœud gordien de nos cœurs. Et nous passâmes la nuit à nous promettre l'éternité. Nos corps entrelacés dans une danse lente et sacrée. Henri, fidèle à sa parole, disparut à nouveau, renvoyant par courrier un chèque généreux ou une aumône pour apaiser sa conscience. Ou payer son silence. Nous le déchirâmes ensemble, riant à travers les larmes. Et Clément fit son coming out discret, un appel à sa mère. Désormais sobre à Los Angeles. Qui pleura de joie au téléphone, une lettre à ses amis du Procope. Qui levèrent leur verre en son honneur lors d'une soirée improvisée. Paris nous accueillit. Tolérante et fière. Avec ses prides colorées et ses bars du Marais où nous dansions enfin librement.
main dans la main. Mais le drame n'était pas achevé, les ombres du passé portaient des crocs. Sophie, l'ex-oubliée, réapparut un soir au seuil de notre porte. Les yeux rougis par le chagrin. Clément, dans un élan de culpabilité, l'avait revue pour clore le chapitre. Mais elle avait surpris un texto ou un message anodin de moi. Reviens vite. Mon amour. Et l'incompréhension avait viré à la trahison. Tu m'as menti, hurla-t-elle dans le salon. Sa voix écorchant l'air comme un violon désaccordé. Tout ce temps. C'était lui? Ton frère? Clément tenta de s'expliquer. Balbutiant sur ses doutes. Son éveil tardif. Mais elle le gifla. Un geste impulsif qui laissa une marque rouge sur sa joue. Moi. Spectateur impuissant. Intervint trop tard, Sophie. C'est plus compliqué que ça. Laisse-nous en paix. Elle se tourna vers moi. Les yeux flamboyants, toi. Le séducteur du Louvre? Tu corromps ta propre famille? Ces mots étaient un écho du père. Et Clément? Humilié? S'enferma dans sa chambre. Sophie partit en tempête, jurant de tout révéler à ses amis, aux collègues, au monde. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre sur les réseaux parisiens, chuchotement au bar. Regard en coin lors des expos. Et bientôt, un article anonyme dans un blog queer, déformant notre histoire en scandale incestueux. Clément sombra. Les nuits d'amour devinrent des veilles anxieuses, il buvait trop. Fumait sans relâche. Et ses cauchemars le réveillaient en sueur. Criant le nom de notre père. On est maudit. Gémissait-il. Et je le berçais comme un enfant, lui racontant des histoires d'amour triomphantes, celles de Verlaine et Rimbaud. Passionnées et destructrices. Mais immortelles. Pourtant, la pression montait, un appel d'un journaliste freelance. Sniffing le scoop familial, des lettres haineuses glissées sous la porte. Signé, pour la pureté française. Le chaos trao survint lors d'une exposition privée au Grand Palais, où j'avais invité Clément pour fêter mon avancement. Parmi les toiles de Basquiat prêtées d'outre-Atlantique, nous nous isolâmes dans une salle annexe, nos lèvres se cherchant dans l'ombre des tableaux abstraits. Mais la porte s'ouvrit sur un flash. Sophie, alliée à un paparazzo vengeur, immortalisa l'instant. Le lendemain, la photo circulait, le scandale Duval, frères ou amants. Les téléphones sonnèrent. Les collègues me regardèrent de travers. Et Clément? Effondré. Murmura, c'est fini. Tout est fini. Dans la tourmente. La trahison frappa de l'intérieur. Clément, acculé par la honte publique, céda à la panique, il me confia avoir revu Sophie. Pour la calmer. Pour qu'elle se taise. Mais quand il rentra, empestant son parfum, je sus la vérité à un baiser. Peut-être plus. Un recul vers le sûr. L'hétéronormé. C'était pour nous protéger, plaida-t-il. Mais ses yeux fuyaient les miens. La lame du doute s'enfonça. Plus profonde que jamais. Et je le chassai. Le cœur en lambeaux, va-t'en. Trouve ta vérité ailleurs. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur. Un purgatoire parisien où les rues familières se muèrent en labyrinthes hostiles. J'errais seul. Le col relevé contre le vent mordant de décembre. Évitant les cafés où nos rires avaient autrefois résonné. Les ponts où nous avions scellé nos serments. Au Louvre. Mon bureau devint une forteresse. Entouré de toiles muettes qui juguaient en silence, le David de Michel-Ange. Symbole de beauté masculine défiant les conventions. Mais la beauté ne guérissait pas, elle ne faisait qu'accentuer l'absence. Ce vide où Clément avait creusé son sillon. Les ragots s'estompèrent. Comme la mode parisienne.
Remplacé par d'autres scandales, une affaire politique au Palais Bourbon. Un divorce de star au Ritz. Sophie. Apaisée par le temps ou par un nouvel amour. Se fit discrète. Et les médias passèrent à autre chose. Pourtant. La blessure persistait. Une cicatrice invisible qui saignait lors des nuits solitaires. Quand je revivais sa trahison, ce baiser à Sophie. Non pas pour la protéger, mais pour fuir la lumière crue de notre vérité. J'écrivis des lettres que je n'envoyais pas. Des pages de journal intime où je déversais ma rage romantique. Inspiré des poètes maudits au Baudelaire. Avec ses fleurs du mal. Ou Wilde. Exilé pour un amour trop franc. Clément. De son côté. Sombra dans l'oubli volontaire. Des amis communs murmuraient, il avait quitté le Procope pour un job anonyme dans une librairie de Belleville. Évitant les soirées. Les regards. Une fois. Je le vis de loin. Place des Vosges. Assis sur un banc. Un livre ouvert sur les genoux. Mais quand nos yeux se croisèrent. Il se leva et s'enfuit. Silhouette fugitive dans la brume. Mon cœur se serra. Un mélange de haine et de tendresse indélébile. Comment haïr celui qui m'avait appris l'amour. Même dans sa forme brisée. Le tournant vint avec le printemps. Ce renouveau insolent qui verdit les Tuileries et ranime les cœurs engourdis. Une lettre arriva. Manuscrite. Cachetée d'un seau de cire rouge au son d'écriture. Nerveuse et familière. Amaury. Je ne mérite pas ton pardon. Mais je le demande quand même. J'ai fui parce que j'avais peur. Pas de toi. Mais de moi. Sophie était un mensonge. Un pansement sur une plaie ouverte. Viens me voir. S'il te plaît. À la closerie des Lilas. Demain midi. Clément. J'y allais. Le ventre noué. Vêtu d'un manteau gris qui me faisait ressembler à un espion de film noir. Il était là. À la terrasse. Sous les marronniers en fleurs. Plus mince. Les traits affinés par la souffrance. Mais ses yeux verts pétillaient d'une lueur nouvelle. J'ai vu un thérapeute. Dit-il sans préambule. Commandant 2 cafés crème. Pas pour guérir d'être gay, je sais maintenant que c'est moi. Pleinement. Mais pour guérir de la honte que papa m'a léguée. Les mots coulèrent, ces sessions au centre LGBT de la rue Sainte-Croix. Ces lectures de Foucault sur la sexualité comme construction sociale. Ces nuits à pleurer notre perte. Je l'écoutais. Impassible d'abord. Puis les digues cédèrent. Tu m'as trahi. Clément. Pas avec elle. Mais en doutant de nous. Il hocha la tête. Les larmes coulant librement. Je sais. Et je paierai ça toute ma vie. Mais si tu me donnes une chance. Je te jure, plus de mensonges. Seulement nous. Nu et vrai. Sa main tendue sur la table. Paume ouverte. Était une offrande. Et je la saisis. Sentant la chaleur familière irradier. Nous repartîmes à zéro. Lentement. Avec la prudence des amants cicatrisés. Des dîners simples dans notre appartement reconquis. Où Henri n'était plus qu'un fantôme bienveillant, il avait écrit. Des mois plus tard. Une lettre d'excuse lue lors d'une séance commune. Avouant ses propres luttes avec l'identité. Hérité d'un grand-père réprimé. Clément s'épanouit, il reprit ses études en littérature. Écrivant des nouvelles sur des amours fraternels revisitées à la sauce proustienne, je l'accompagnais à sa première Pride. Arc-en-ciel au poignet. Riant sous la pluie confetti. L'été nous trouva sur les quais de la Marne. Louant un bateau pour une escapade romantique. Nos corps bronzés se levant sous un ciel étoilé. Là. Dans le noir complice de la nuit fluviale. Sa vérité me retrouva enfin non plus comme une révélation fugitive.
mais comme un ancrage éternel. Paris. Témoin indulgent. Nous berça de ses lumières. Et nous sûmes que l'amour, même né dans l'ombre des tabous, pouvait fleurir en lumière humaniste, imparfait, vulnérable, mais profondément vrai. Des années plus tard, lors d'un vernissage au Louvre, Clément, devenu critique acclamé, leva son verre à notre santé, murmurant à mon oreille, mon hétéro juré, il n'a jamais existé. Seulement toi. Dans le noir. Et dans ce toast, il y avait la rédemption, pas une fin heureuse hollywoodienne, mais une humanité conquise. Pas à pas. Sur les ruines des mensonges.